Hello, jotono no phone kaham. Tini ang norok bai kaisa story share khailamo chungo. Abo chung jotono wansuk layo jesa samung khlainangui bo jesa kaisa jaga thanani chori chumnani kok sanani eba jekono nini kaisa idea kaham tongo phiaba chung wansuk layo abo buitam sano buitam hwnno buibaitam sajakno abono tino kaisa kothomani bisingtwi ang norokno abo kisa sai khwnarwna muchungo abo hwnkhe kaisa famous story abo norokni bisingo kebo khoroksa khwnajak rok phano wngwi mano abo wngkha hisaknai bihik bai bwsai borok kaisa gada twiwi borok thangwi tonglaimani himwi hinkhe gada no bo borok himriwi sopre laijak tei borok kwnanui no hisaknui no bihik bwsai no himlai thang tonglaimani afru borok khoroksa malaiwi hainui saka o ma o kapal aswk kheda norok yamrok norok gada logi tongwi sen norok bo himlaijak hwnwi saiklangjak hinkhe abo bai borok wansugui afruke borok khoroknui no gada sakao kalaiwi gada no himriwi tlang thanglaiga aboni srapsa pore no taisa borok malaiwi sajaka o ma aswk gada chikon sani sakao se bwswk maya kwrwi akol kwrwi khoroknai kalaiwi hilik hilik borok hwnwi aboni srapsa pore kheno borok wansuklaiwi nokhorwi bihik no simi kariwi bwsai khe himwi tla thangka haino hai borok malai phiuka srapsani pore lamao borok himnai thangnai phainai kwbangma no tongo hinkhe a borok khe saphika o ma uanama singsa aswk khe borok akol kwrwi bwsai khe himjak bihik no saichung kariwi gada no bo soprejak amtwi khe thanglai tongo hwnwi aboni pore kheno haino hai borok wansugui bwsai saka do hinkhe nung phano nung waisa himgra siri ang kasino hwnwi haino hai borok tai srapsani ulo malai phiuka saka o bwsai no se himriwi bihik no se himriwi bwsai khe chwlatwtwi kawi thangjak ulo khe borok puilani haino kwnanui no nokhorwi himlaina nangkha aboni bisingtwi tamo ang sana nai hinkhe borok rok nung jesa phano khaidi jesa lamatwi phano thangdi abo no sanai no nung kaham khai tongwi bo no sanai nung hamya khai tongwi bo no sanai no jesa somoyo phano sanai khoroksa tongnai no abono Ronaldo bai Messi chung jotono sinio borok kwnanui no bwswkhe famous phiaba borokni no haters kwbangma tongo Ronaldo no hamjaknai rok khe sao Messi da chaya Ronaldo se Messi onek chaya jara Messi ni fan borok khe sanai Ronaldo da kam ni abo chaya abono nung jeswk chaphano jeswk kaham samung khai tongphano no sanai tongnai no aboni bagui nung buitam sanai buitam hwnno abono wansugui nini samung no bwthakriwi khaya ta tongo nin bwkhao je khlaina muchungmani abono khlaidi abono norok jotono sana muchungo buitam hwnno buitam sano abono wanabui aboni bagui nini samung kaham no khlaiyawi bwthakri ta tongwi nini bwkhao muchungmano nung khlaidi abono jotoni no sal kaham thangtu hambai jotono no।